Yo, what style, man? From yuh hear di voice, yuh done know seh a one Fully Brave God Skelter deh a represent fi Soji TV Entertainment. A mi a seh, yo, alright, that's di hottest and di baddest review dem deh, man. Yuh hear mi? Yeah, like, comment, share, subscribe. Yuh know, click di notification bell to get notified fully. This a Wild Street, paranoid, stay strapped with the nine piece. More fear dem push, man, a braver wi get. A Joshy D seh dat, though. Yes, man, a now him a seh, no fear. Mi a seh, viewers and subscriber, Joshy drop a song yesterday titled No Fear. Viewers and subscriber, a whole heap a ting di artist a chat inna dat song ya. Yuh see, pre, di artist a seh, yo, him life deh in front a how much bullet. But dat nuh fear, dat nuh scare him. Yuh see mi, dat a nuh nothing to him. Yuh see mi? No joke. Yes, man, a wi deh ya so a watch di artist, yuh know, man. Yuh done know seh dat artist ya a constructive song him drop. Yuh see mi? Yes, man, reality song, man. Memba good, no, man. Song like painful song, song weh him feel, song pon him heart, man. Just like how yuh see Silk Boss drop fi him ting dem, a so Joshy do fi him ting. A whole heap a ting Joshy go through too as a artist, as a young artist too. Just as how yuh can see, a weh day dawg get di breakthrough, yuh know. A long time mi boss inna di business, yuh know. A long time mi a get di fight, yuh know. First Nation, big up yuhself, yuh know, man. Yuh done know seh a Soji TV Entertainment deh out ya, yuh know, man. Mi mek unu listen piece more song before mi seh nothing more about di artist, 'cause it's a powerful artist. This, yuh know, viewers and subscriber. Listen weh di artist a. Pressure no nothing can bust my pipe. Seh a seven time fall. Pressure no nothing can bust my pipe. Dem seh a seven time fall. Yuh know wi haffi rise as a ghetto youth. So a dat mi a seh, yuh know, viewers and subscriber. Mi want unu guys just go over di artist and mek him know seh a wi send unu over deh, man. Done know Soji TV Entertainment. Yuh see, pre. And yuh done know is a artist weh out deh already a do him ting, yuh know, man. Mi just like dat song ya. And like how it just cool and deadly, yuh see mi? Come like a python snake, yuh see mi? A run inna di grass, so yuh seh, watch how him small, him cyaan do nothing, but if him ever turn pon yuh and attack, a different type a venom. Yuh see weh mi a seh? So a dat mi a seh, viewers and subscriber, mi a leave dat song title ya pin inna di comment section so unu guys can go listen di song. Yuh done know seh a constructive song, man. Yuh done know construction same way, so yuh just know seh a Soji TV out here as a young vlogger, a gwaan do mi ting, so mi a look fi mi support same way, so unu help share up di ting and push up di ting and mek di artist know seh a mi send unu over deh, yuh see mi? Dat is it, man. Madam mean. And mi a seh, no fear. Dat mi want di youths dem fi do, yuh know, walk without fear, no man. No man no more than no man. No man no bigger than no man. Yuh see mi? Yes, man, 'cause a done know seh a God mek di whole a wi, yuh know, and di whole a wi deh ya fi a purpose. So, unu do unu purpose weh unu deh ya fa. Serve unu time till Jah ready fi unu. Yuh see mi? Nuh mek no man put no fear inna unu. So, a dat mi a get from dat song, yuh see mi? Yes, man. Firm like di Rock a Gibraltar, yuh know, man. Walk safe, talk safe, yuh know, watch unu head back, 'cause di world nuh safe nowadays, di street nuh nice. Yuh see mi? One Soji TV Entertainment. Oh. I waste my bloodclaat time. I chase my dreams them more.